jak Bemer působí v oblasti krásy a v oblasti kožních nemocí. Dobri večer! Sok szeretettel köszöntöm az érdeklődőket, a képernyő előtt ülőket. Remélem mindnyájan egészségesek. Ez egy rendhagyó előadás lesz most. Tudnék, az elmúlt 2 hónapban másról sem szóltak az előadások, csak a Covid vírusról, mit csinál, milyen betegségeket, és hogyan védekezzünk ellene. Én most a szépségről, bőrbetegségekről és a Bémer kapcsolatáról szeretnék mesélni önöknek. Leonardo da Vinci mondta, hogy... Oké. Takže srdečně vás vítám před obrazovkami a velice doufám, že jste všichni zdraví. Tato přednáška bude netradiční, protože plné 2 měsíce doteď se o ničem jiném nemluvilo než o covidu, co způsobuje, jak se máme bránit proti němu. Oproti tomu já dnes budu mluvit o kráse a o kožních nemocech a jejich vztahu k Bemer terapii. Leonardo da Vinci mondta, hogy a szem a lélek tükre. Leonardo da Vinci řekl, že oko je okno do duše. Én azt mondom, hogy a bőrünk a belső szervek működésének, harmonikus működésének a tükre. Já říkám, že naše kůže je zrcadlem harmonického fungování našich vnitřních orgánů. Ha valami bent elromlik, az a bőrünkön megjelenik. Pokud se něco uvnitř zkazí, tak to se projeví na naší kůži. Meg kell ismerkednünk az egészség definíciójával, Musíme poznat, jaká je definice zdraví. amely a teljes testi, lelki és szociális jólét állapota, Zdraví je stav úplné fyzické, duševní a sociální pohody. nem csupán a betegség vagy fogyatékosság hiánya. A není to pouze nepřítomnost nemoci nebo zdravotního postižení. Az élet egy olyan állapot, amelynek jellemző képessége az anyagcsere, a növekedés, reakció az ingerekre és a reprodukció. A život je stav, který je charakterizovaný látkovou výměnou, růstem, reakcí na podněty a reprodukcí. A betegség az egészség ellentéte, vagyis a testi-lelki szellemi egyensúly felbomlása. A nemoc je opakem zdraví, to znamená, je to narušení tělesné, duševní a duchovní rovnováhy. Amely megakadályozza az ember mindennapos tevékenységét, a társadalmi életben való részvételét. A toto narušení brání člověku ve vykonávání každodenních činností a aby se účastnil života společnosti. Minden betegségnél a mikrokeringés és így az oxigén ellátás zavara áll fenn. U každé nemoci je přítomná dysfunkce mikrocirkulace a nedostatečné zásobování kyslíkem. És ez sokoldalú hatással van a sejtanyagcserére. To má různé dopady na buněčnou látkovou výměnu. A mikrocirkuláció alatt a vér alkotó részeinek a szervezet milliárdnyi aprócska hajszálerében történő eloszlását értjük. Mikrocirkulací rozumíme rozložení komponentů krve v miliardách droboučkých vlásečnicových cév. Ez biztosítja a vér és a környező szövet közti mindennemű anyagcserét, és itt zajlanak az immunválasz első folyamatai. A mikrocirkulace zajišťuje veškerou látkovou výměnu mezi krví a okolními tkáněmi a také zde dochází k prvním reakcím imunitní odpovědi. A Bémer terápia 20 éve van forgalomban a világon, ezt előbb hallottuk Ilonától. Én 18 éve foglalkozom vele a betegek teljes megelégedésére. Egy kolléganőm, Mika Ilona. Bemer terapie nebo Bemer přístroje jsou na trhu 20 let, jak už jste mohli slyšet přede mnou od paní Ilony. Já sama se terapii Bemer věnuji už 18 let.
ke velké spokojenosti mých klientů a znám ji skrze jednu svoji kolegyni, která se jmenuje Ilona Mika. Volt, aki ebbe a nagy családba bevezetett engem, és nagyon hálás vagyok neki. A ona mě zavedla do této velké rodiny a jsem jí za to velice vděčná. A Bémer terápiát az alábbi korképekben használtam, teljességigénye nélkül soroltam fel. Terapii Bémer používám při následujících nemocech, ten výčet není úplný. Ugyanis ezekről a betegségekről van megfelelő fotodokumentációm. Ale v tom výčtu jsou právě nemoci, ke kterým mám dobrou fotodokumentaci. A bőrgyógyászat az orvostudománynak az az ága, ahol látni is kell. Nem csak számokat elemzünk. Dermatologie je ta oblast medicíny, kde je zapotřebí také vidět. My nejenom analyzujeme čísla. Esztétikai kezelésekben használtam. Takže terapii Bémer jsem používala při estetických ošetřeních. Rozácea. Při růžovce, rozacea. Akne vulgaris. Akné vulgaris. Aknés hegek kezelésében. Při ošetřování jízev způsobených akné. Periorális dermatitis. Při periodální dermatitidě. A vele született úgynevezett atópiás ekcéma kezelésében. Pak při ošetření vrozeného takzvané atopické dermatitidy. Mikrobás ekcéma, amikor felülfertőződik az ekcéma, és gyulladás alakul ki. Pak to používám v případě mikrobiálního ekzému, to znamená, když ten ekzém, když se stane superinfekce toho ekzému. Keringési elégtelenség következtében fellépő lábszárfekély kezelésében. Pak to používám na bercové vředy, ke kterým dochází kvůli nedostatečné cirkulaci krve. Perianális fistula. Dále v případě perianálních fistulí. Az összes bőrgyógyászati műtét után, amely történt széndioxid lézerrel vagy szikével. Pak to používám po veškerých dermatologických operacích, ať už se děli CO2 laserem, anebo pomocí skalpelu. És a herpeses infekciók után. A také následně po herpetických infekcích. Illetve ezek lefolyását gyorsítani. A také tou terapií umíme zrychlit průběh těchto nemocí. Hogy az arc fiatalításban miként vett szerepet, ezért meg kell ismerkednünk az öregedés folyamatával. Tomu, abychom pochopili, jaká je role při omlazování obličeje, tak musíme napřed pochopit, co to je vlastně stárnutí. Az öregedés egy normális biológiai folyamat, amelynek nem szükségszerű velejárója a betegség. Stárnutí je normální biologický proces, který není nutně doprovázen nemocí. Viszont az élettani változások, amelyek az öregedéssel járnak, fokozzák a betegségre való hajlamot. Ale fyziologické změny, které doprovázejí to běžné stárnutí, zvyšují náchylnost k nemocem. Több elmélet létezik az öregedés folyamatában, az egyik éppen a mikrokeringés zavara. Existuje více teorií, jak probíhá proces stárnutí a jedna teorie se právě věnuje mikrocirkulaci. Az aerob szervezetek az életműködésükhöz szükséges energiát aerobní organismy získávají energii, kterou potřebují ke svému fungování. A táplálkozás során felvett szerves anyagok lebontásából nyeri, amelyek oxigén jelenlétében történnek. Takže rozkládají organické látky, které přijímají potravou, a k tomu rozkladu dochází při přítomnosti kyslíku. És a sejt konyhája, ahol ez a folyamat zajlik, a mitokondrium. A dochází k tomu procesu v kuchyni buněk a tou kuchyní jsou mitochondrie. A lebomló folyamat során
Azonban melléktermékként úgynevezett szabad gyökök keletkeznek, Ale při tomto procesu rozkladu vznikají z plodiny takzvané volné radikály, amelyek igen reakcióképesek, rövid életidejűek, és erősen oxidáló hatásúak. Jsou to vysoce reaktivní sloučeniny, mají velice krátkou životnost a mají silný oxidativní účinek. Reagálnak bármely makromolekulával, így lipidekkel, fehérjékkel és a nukleinsavakkal. Mohou vstoupit do reakce s libovolnými makromolekulami, takže lipidy, bílkovinami nebo nukleovými kyselinami. Tehát károsíthatják a DNS-t, tehát károsíthatják a DNS-t, ezáltal mutációkat okoznak, és így nő a daganatképződés. Takže mohou poškodit DNA, způsobovat jejich mutace a tím se zvyšuje tvorba nádorů. De a legsúlyosabb a sejt elhalása. Ale nejvážnější důsledek je odumírání buněk. Azonban a természet nagyon csodálatos. Ale příroda je úplně zázračná. Ugyanis vannak védőmechanizmusok a szervezetben, protože v našem organismu existují obranné mechanismy, amelyek semlegesítik ezeket a szabad gyököket. které neutralizují tyto volné radikály. Ilyen a máj szinuszoid véredényeiben, jako například sinusoidě jaterní, termelődő glutation, v sinusoidě jaterní se produkuje takzvaný glutation, amely a szabad gyököket semlegesíti, který právě neutralizuje volné radikály. És ha a máj mikrocirkulációját fokozzuk, a když budeme zlepšovat mikrocirkulaci jater, akkor így megnő a glutation mennyisége a májparenchima sejtekben. tak se zvýší množství glutationu v parenchymových buňkách jater. De ugyanígy antioxidánsok a vitaminok, úplně stejnými antioxidanty jsou například vitaminy, az A, C, D, E vitamin, takže vitamin A, C a vitamin E, amelyeket a táplálkozás során veszünk fel, které přijímáme potravou. Illetve a D-vitamin, amely a bőrben napfény hatására termelődik. Respektive vitamin D, který se tvoří v kůži díky působení slunce. A hormonális hatások is befolyásolják a bőr folyadékháztartását, hőszabályozását, így a bőr erejét, és a bőr anyagcseréjét is. Hormonální vlivy mají dopad na hospodaření s tekutinami v kůži, mají dopad na termoregulaci kůže a na cévy kůže a tím i na metabolismus kůže. A biológiai óránk, ahogy halad előre, jak naše biologické hodinky tikají, így a hormonok is változnak vele együtt. Tak se zároveň mění naše hormony. Például az újszülöttnek, illetve a csecsemőknek nincsenek pattanásaik. Například novorozeňata a kojenci nemají pínky. Hanem amikor a nemi hormonok elkezdenek termelődni a pubertáskorban, ale když se v pubertě začnou tvořit pohlavní hormony, akkor jelennek meg. Tak se teprve objevují ty pupínky. A hormonok által, illetve hiányuk következtében kialakult bőrelváltozások, různé kožní léze, které jsou způsobeny hormony nebo právě nedostatkem hormonů, nem csak kozmetikai szempontból lehetnek zavaróak, esztétikailag kifogásolhatóak, jsou rušivé nejenom z hlediska kosmetiky nebo estetiky, hanem orvosi jelentőségük is van. Oni jsou významné i pro lékařství. Az öregedéssel együtt számos elváltozás jön létre a bőrön. Jak tělo stárne, dochází v kůži k mnoha změnám. Lassan, fokozatosan
alakul ki az időskori bőrsorvadás, Pomalu a postupně dochází ke stařecké atrofii kůže, mely a bőr sejtjeinek és mirigyeinek csökkent működése következtében jön létre. a to v důsledku omezenějšího fungování kožních buněk a žláz. A bőr sejtjeinek és az alatta levő kötőszövetnek csökken a víztartalma, Snižuje se množství vody v kožních buňkách a ve vazivové tkáni pod kůží. a kötőszövet alapállománya elvékonyodik, Tenčuje se základní hmota vazivové tkáně és itt szinte eltűnnek a benne lévő rugalmas, elasztikus és kollagénrostok. a téměř z ní vymizí pružná a elastická kolagenová vlákna. A verejték és fagyúmirigyek elégtelen működése következtében a bőrfelszín szárazzá válik. Díky nedostatečné funkci potních a mazových žláz se povrch kůže stává suchým. Az arcizmok rugalmassága is csökken, kialakulnak a ráncok, a nagy bőrredők. Sníží se elasticita obličových svalů a vytvoří se vrásky a větší kožní záhyby. Tehát az elégtelen hormonműködés következtében csökken a bőr alatti kötőszövet alapállományának hialuronsav tartalma, Takže díky nedostatečné hormonální funkci se snižuje obsah kyseliny hyaluronové v podkožní vazivové hmotě így az nem tud elegendő vizet megkötni, a ta kyselina tím pádem nedokáže vázat na sebe dostatečné množství vody így fokozódik a ráncképződés. a tím se zvyšuje tvorba vrásek. Ugyanis egy molekula hialuronsav 1000 molekula vizet tud megkötni. Protože jedna molekule kyseliny hyaluronové dokáže vázat 1000 molekul vody. Tehát hiába iszunk 2-3 liter folyadékot, a nincs hialuronsav, Takže nic nám není platné, když vypijeme denně 2 až 3 litry tekutiny, když nemáme v těle dostatek kyseliny hyaluronové. az nem tud megjelenni a bőrben, illetve ott, ahol szükség lenne rá. Protože ta tekutina se nedokáže projevit v kůži nebo tam, kde se projevit má. Az öregedéssel együtt csontresszorpció következik be, a szemüreg és az orrüreg kitágul. Tím stárnutím dochází k resorpci kostí a rozšíří se oční a nosní dutiny. Az arccsont és az állkapocsont általi szöveti alátámasztás csökken, Takže klesá tkáňová podpora, kterou poskytují lícní a čelistní kosti. ezáltal egy lefelé irányuló szöveti átrendeződés figyelhető meg. A to vede k tomu, že můžeme pozorovat, jak se ty tkáně přeskupují směrem dolů. Tehát lógni fog az arcunk. Neboli budeme mít povislou kůži na tváři. Ezen az ábrán az öregedés folyamatát láthatjuk, sematikusan ábrázolva. Na tomto obrázku vidíme proces stárnutí schematicky zobrazovaný. Hogy csökken a kötőszövet, zsírszövet, izomszövet, csontszövet vastagsága. Vidíme, jak se stenčuje tloušťka vazivové tkáně, tukové tkáně, svalové tkáně a kostí. A hialuronsav a bőr írha alapállományának 56%-át adja, Kyselina hyaluronová je v 56% v základní hmotě škáry kůže. 35% az izmokban és a csontokban helyezkedik el, 35% této kyseliny se nachází ve svalech a kostech 9% pedig egyéb helyeken, mint például az izületi folyadékban. a 9% této kyseliny se nachází v dalších místech, jako například v kloubní tekutině. A hialuronsav mennyisége a bőrben 20 év után kezd csökkenni. Množství kyseliny hyaluronové v kůži začíná klesat po 20. roce života. 40 éves kor után a hialuronsav termelődése felére csökken, Po dosažení 40. roku se tvorba kyseliny hyaluronové sníží na polovinu.
60 éves korra pedig a bőr hialuronsav mennyisége már csak 10%-a az eredetinek. Ve věku 60 let je množství kyseliny hyaluronové v kůži už jen 10% původního množství. Minden évben endogén készletünk 6%-át veszítjük el. Každých 10 let tedy ztrácíme 6% svých endogenních zásob. 1934-ben V roce 1934 Karl Meyer és munkatársai reumás betegeken folytattak kísérleteket a Kolumbiai Egyetemen. prováděli Karl Mayer se svými spolupracovníky na Kolumbijské univerzitě pokusy s pacienty trpících reumatem. A duzzadt izületekből egy viszkózus, kocsonyásszerű anyagot izoláltak, és ezt nevezték el görög eredetű szóval hialuronsavnak. Oni izolovali z nateklých kloubů látku, která byla viskózní a taková rozsolovitá, a oni tu látku nazvali řeckým názvem jako kyselinu hyaluronovou. 1942-ben egy magyar névvel találkozunk, Balázs Endre nevével, aki akkor még egyetemi hallgató volt. V roce 1942 se setkáme s jménem jednoho Maďara, byl to Endre Balázs, tehdy ještě vysokoškolský student. És a hialuronsavval kapcsolatban egy szabadalmat nyújtott be. A on podal patent, který souvisel s využíváním kyseliny hyaluronové. Nagyon büszkék vagyunk rá. My jsme na něj velice hrdí. Ő is abba a sorba tartozik, ugyan Nobel-díjat nem kapott. On sice nedostal Nobelovu cenu, ale patří do stejné řady všech lidí, kteří měli. De tudjuk, hogy a világon népességre számítva magyar tudósok kapták a legtöbb Nobel-díjat. My víme, že promítnuto na velikost populace, tak na celém světě nejvíc Nobelových cen obdrželi právě Maďaři. Balázs Endrét az elkövetkező 50 évben, mint a hialuronsav atyát nevezték el. A on na dalších 50 let se stal otcem kyseliny hyaluronové. A 40-es években már sikerült több állatfajból is izolálni. Ve 40. letech se podařilo tuto kyselinu izolovat z několika druhů zvířat. Az 50-es években pedig rájöttek, hogy számos izületi és bőrbetegség kezelésére is alkalmas. A v 50. letech bylo zjištěno, že je vhodná k léčbě mnoha kloubních a kožních onemocnění. Az első hialuronsavat tartalmazó gyógyszerek a 70-es években jelentek meg. První léky, které obsahovaly kyselinu hyaluronovou, se objevily na trhu v 70. letech. Majd ezt követően 30-40 évvel ezelőtt került a hialuronsav a szépségiparba. A následně asi tak před 30 lety, takže omlouváme se za překlad, před 30 lety se kyselina hyaluronová dostala i do kosmetického průmyslu. Egy vizsgálatot szeretnék ismertetni önökkel. Chtěla bych vás teď informovat o jedné studii. Mármint a tudomány és a szépségipar karöltve jár. Protože věda a kosmetický průmysl vlastně jdou ruku v ruce. 2008 és 2014 között a v letech 2008 až 2014 a John Hopkins kórház és a Stanford Egyetem együttműködve 22 pacienst kezelt. Nemocnice Johnsona Hopkinse ve spolupráci se Stanfordovou univerzitou měla v péči 22 pacientů, akiknek arcidegbénulás következtében izomsorvadásuk volt, kteří měli díky svalové dystrofii lícního svalu és agyaggyengeségük. A trpěli ochlablostí rtů. A táplálkozás és a beszéd nehezített volt számukra. Bylo pro ně velice těžké jíst a mluvit.
A szájrészben, ami laza volt, tehát nem tudták használni, hialuronsavat fecskendeztek be, Do té části úst, kterou měli ochablou a která byla zeslabená nebo slabá, nainjektovali kyselinu hyaluronovou. így az ajak erő 6-7-szeresére növekedett az injekció után, és javult az életminőségük. Takže po té injekci se síla její rtu zvýšila 6 až 7násobně a také se zlepšila kvalita jejich života. Jobb lett a beszédkészségük, Zlepšila se jim schopnost mluvení, a zárt hangok artikulációja, mint a B és a P hangok, a dokázali lépe artikulovat uzavřené souhlásky jako B a P. valamint a megrágott étel és a folyadék nem folyt ki a szájukból. A dále to jídlo, které oni sežvíkali a pití, které vypili, jim nevytékalo z pusy. Ez a folyamat 6 hónapig tartott. A ty účinky trvaly 6 měsíců. Ez támasztja alá azt, hogy kezdetben Takže ten fakt, který zde zažili, podporuje skutečnost, že a szépítkezésben használt hialuronsav injekciók élettartama is 6 hónap volt. Takže jinak. Na začátku, když se začala používat kyselina hyaluronová v oblasti průmyslu krásy, tak také účinek její trval 6 měsíců. Vagyis a kezelést ismételni kellett. Takže tenkrát se to ošetření muselo opakovat. Manapság V současnosti az alkalmazott hialuronsav injekciók olyan szerkezetűek, hogy a hatásuk 12 hónapig is fennáll. v současné době to složení aplikované kyseliny hyaluronové je takové, že ty účinky vydrží až 12 měsíců. A hialuronsavnak a bőrben a vízmegkötő képessége dominál, Kůži dominuje schopnost vázat vodu, schopnost kyseliny hyaluronové vázat vodu. az izületekben sikosító anyagként játszik szerepet. A ta kyselina má velice velký význam v kloubech jakožto mazivo. Ahogy említettem az előadás elején, Jak už jsem zmínila na začátku své přednášky, hormonműködés szükséges a hialuronsav termelődéshez, tomu, aby dokázalo k tvorbě kyseliny hyaluronové, je zapotřebí, aby fungoval hormonální systém. ahogy öregszünk, a hormonális rendszer működése csökken, így a hialuronsav termelése is, Jak stárneme, tak se snižuje funkce hormonální soustavy a tím se i snižuje tvorba kyseliny hyaluronové. és az izületek, tehát a forgó izületek összecsúsznak, összeérnek, fájdalom, artrózis alakul ki. A klouby, které se hýbou, tak se sesunou na sebe, dochází k bolestem a k artróze. Nagyban hozzájárul a sérült szövetek regenerálódásához, gyulladás csillapításához és kisebb sérülések gyógyulásához. Tato kyselina velice přispívá k tomu, že se různé zranění lépe uzdravují a že různé záněty se také rychleji uzdravují. Van egy úgynevezett kurióza gél termékünk, a Richter Gedeon gyártja. Existuje od firmy Gedeon Richter jeden gel, jmenuje se Curiosa gel, amely alkalmas hám sérülések kezelésére, který se hodí na ošetřování poranění pokožky. és körülbelül 2-3 éve jelent meg A přibližně před 2 až 3 lety byl uveden na trh egy Santes nevezetű hüvelykúp,
jeden lék, který se jmenuje Santes a je to vaginální čípek, amely csökkenti a menopauzában lévő hölgyek panaszait, který snižuje obtíže nebo zmírňuje obtíže u dam, které už jsou v přechodu. a kiszáradást, égő érzést, To znamená, že jim to zlepšuje pocit, že tam prostě pocit vysušení a pocit pálení. a benne lévő hialuronsav, Protože ty čípky obsahují kyselinu hyaluronovou, vitaminok obsahuje vitamíny újraépítik a hüvelynyálkahártyáját. a ty vitamíny a ta kyselina znovu vybudují ten vaginální, sliznici vaginální. Tehát ez nem egy hormonális készítmény. Takže se nejedná o hormonální přípravek v případě těch čípků. Mivel a hialuronsav nem okoz allergiát, Protože kyselina hyaluronová nezpůsobuje žádné alergie, ugyanis nem fehérje, hanem úgynevezett mukopoliszaharid, protože to není bílkovina, ale je to takzvaný mukopolysacharid, így koros reakció nem léphet fel, tak nenastávají žádné nežádoucí reakce és így előtte nincs szükség bőrpróbára. a před aplikací tím pádem není nutné provádět kožní testy. Az egészséges bőr működésének és rugalmasságának tudományos kutatása Vědecký výzkum fungování a pružnosti zdravé kůže a kozmetikai ipar nagy mértékű fejlődését eredményezte. vedl k tomu, že se mohutně rozvíjel kosmetický průmysl. Különösen az anti-age hatóanyagok területén. Především v oblasti účinných látek, takzvaných anti-age. Egyre több nő használja ezeket, Je stále více žen, které tyto přípravky používají a legbiztonságosabb hatóanyagokat tartalmazó készítményeket. a ty přípravky obsahují ty nejbezpečnější účinné složky. Mint tudjuk, az örök fiatalság keresése Jak víme, tak věčné hledání mládí szinte egyidős az emberiséggel. je téměř stejně staré jako samo lidstvo. Kleopátra Kleopatra mézes szamártejben fürdött, se koupala v oslím mléce s medem, hogy a bőre szépségét, fiatalságát megőrizze. aby uchovala krásu, mladistvost své kůže. Ő még nem ismerte a hialuronsavat. Ona totiž ještě neznala kyselinu hyaluronovou. Tehát óriási mértékben emelkedett az utolsó 40 évben a hialuronsavas kezelések száma, Takže počet ošetření pomocí kyseliny hyaluronové za posledních 40 let se výrazně zvýšil. Ilyen esztétikai kezelésekre a világon 2018-ban A v roce 2018 3,4 milliárd USA dollárt költöttek. se utratilo v celosvětovém měřítku 3,4 miliardy dolarů, USA dolarů za takové ošetření kyselinou hyaluronovou. Most felsorolnám azokat az arcfiatalító eljárásokat, Teď bych vám vyjmenovala postupy omlazení obličeje, amelyet alkalmazok a rendelőmben, které já aplikuji ve své ordinaci. és hogy hogyan kapcsolódik ehhez a bémer. A řeknu vám, jakou souvislost to má s terapií BEMER. Az egyik a széndioxid lézeres arcfiatalítás, Jedna metoda je omlazování obličeje CO2 laserem, oxid uhličitý. amikor is a hám felső rétegét elpárologtatjuk, vaporizáljuk a lézer segítségével. Když vaporizujeme tu horní vrstvu pokožky pomocí laseru. A másik az úgynevezett Dracula terápia. Další terapie je takzvaná Drákulova terapie. Ennél is az orvostudomány tudás tárát használjuk fel a szépségiparban.
I to je případ, kdy využíváme znalostí medicíny v kosmetickém průmyslu. A betegtől vért veszünk, illetve pácienstől. Od klienta, od pacientovi odebereme krev. Ezt a vért centrifugáljuk, az alakos elemeket, a vörösvértestet eltávolítjuk belőle. Tuto krev dáme do odstředivky, ty různé části, ty krevní složky jako červené krvinky odstraníme. És az ott maradó savot, amely növekedési faktorokban gazdag, a ta zbylá látka, která obsahuje spousta růstových faktorů, sok apró tűzszúrással adjuk vissza a bőrbe. tak tu látku vrátíme do kůže pomocí mnoha vpichu jehlou. 1640 óta tudjuk, hogy van vérkeringés, William Harvey fedezte fel. Od roku 1460 víme, že existuje krevní oběh a je to objev Williama Harveye. És ma már számos véralvadási faktort ismerünk. A v současné době už známe spousta faktorů srážlivosti, 1640. Vagyis a véralvadás folyamatában megismert alkotó részek segítik ezt a kezelést. To znamená, že ty součásti krve, které jsme poznali při procesu zkoumání srážlivosti, tak nám napomáhají při těchto ošetřeních. A vér lemezkékből, az úgynevezett trombocitákból z krevních destiček, z takzvaných trombocytů szabadulnak fel ezek a növekedési faktorok, se uvolňují tyto růstové faktory, és ezt adjuk be a kötőszövetbe, vagyis a bőr aljába. A ty pak vracíme do podkožního vaziva, és ez aktivizálja az ott lévő sejteket, a fibroblasztokat. A tam tato látka aktivizuje buňky, které tam jsou, to znamená aktivizuje fibroblasty. Még több rostot termeljenek. A ty pak produkují ještě větší množství vláken. Ezért fontos a páciensnek a vérlemezke száma, aki alacsony, annál ne csináljuk meg ezt a kezelést. A proto je velice důležitý počet krevních destiček u těch daných pacientů. Pokud u někoho je ten počet malý, tak toto ošetření nebudeme dělat. Következő a filler technikák, amikor hialuron savas injekciót adunk a ráncok elsimítására a bőrbe. Další technika, to jsou filler technologie, to znamená, že injekcí kyseliny hyaluronové vyrovnáváme vrásky v kůži obličeje. Következő a szálbehúzás. Další metoda je lifting pomocí nití. Ma már olyan fonalakat használunk, amelyek felszívódnak, és nagyon sok közülük hialuronsavval van átítatva. Dnes už používáme takové nitě, které se vstřebají a mnoho z těch nití je nasáknuté kyselinou hyaluronovou. A következő a guna, dermopen és mezoterápia. Další terapie je kombinace guna, dermapen a mezoterapie. A gunánál szintén injekciós kezelés, homeopátiás injekció bizonyos pontokba az arcon, illetve egyéb testrészeken. Guna jsou homeopatické injekce v určitých místech obličeje, případně i na jiných částech těla. Amelyet kombinálok egy olyan készülékkel, amely nagyon sok tűt tartalmaz. A kombinují to terapii pomocí jednoho přístroje, který má v sobě strašně moc jehliček. Hasonlít a derma rollerhez. Je to podobně jako dermaroller, de ez sokkal jobban irányítható. Ale tento přístroj je mnohem více možné jej řídit, ovládat. Terápia pedig tű nélküli. A mezoterapie, to je terapie bez jehel.
és ennek hatására úgynevezett akvapurin csatornák nyílnak meg, a díky tomu se otevřou takzvané kanálky akvapurinové, és segíti ez a hármas kombináció, hogy a bőrbe behatoljon a hialuronsav, a tato trojkombinace napomáhá tomu, aby do kůže mohla vniknout tato kyselina hyaluronová. vitaminok és Aby tam, növekedési faktorokat tartalmazó készítmények. ještě jinak, aby tam mohly proniknout přípravky obsahující kyselinu hyaluronovou, vitamíny a růstové faktory. A következő a glikósavas peeling, Další metoda je peeling s kyselinou glykolovou, amikor szintén a felhámot szedjük le a bőrről. když vlastně sundáváme tu pokožku z kůže, tu horní vrstvu. Ezek a kezelések bevérzéssel, fájdalommal, gyulladással járnak. To jsou ošetření, která jsou všechna provázená krvácením, bolestmi a záněty. És itt jön a Bémer, amely segít nekünk, hogy a paciens visszajöjjön egy következő kezelésre, A zde nastupuje terapie Bemer, která nám pomůže v tom, aby se pacient vrátil i na další ošetření és úgy tudjon elmenni tőlünk, a aby mohl odejít od nás tak, hogy az arca, az arcbőre megfelelő állapotban van. Nem fáj, nem ég, tehát ki tud menni az utcára. a odchází tedy tak, že kůže na obličeji nebolí, nepálí a vypadá tak, že je schopný s tím vyjít na ulici. Most szeretnék mutatni néhány fotót, Teď bych vám chtěla ukázat několik fotografií, hogy ezek a kezelések egyrészt milyen eredményt hoznak, és hogy bizony a szén-dioxid lézeres hámlasztás után bizony nagyon vörös az az arc. Tehát az első és az utolsó fotó azért magáért beszél. takže chtěla bych vám ukázat několik fotek, jednak abych vám ukázala, jaké dokážeme dosáhnout výsledků tím CO2 laserem a jednak můžete vidět, že rozdíl mezi první a poslední fotkou mluví sám za sebe. A 2 éves folyamatban, byl to 2letý proces, illetve utána a hölgy minimum 10 évvel fiatalabbnak néz ki, pedig közben 2 évet öregedett. a ta paní vypadá víc než o 10 let mladší a přitom vlastně během toho 2letého procesu ona zestárla dokonce o 2 roky. Őnála volt botox, hialuronsavas kezelés, szén-dioxid lézeres hámlasztás. U ní jsme prováděli botoxovou léčbu kyselinou hyaluronovou a také tu exfoliaci CO2 laserem. És nagyon boldogok voltunk mind a ketten, amikor felhívott, A byli jsme strašně šťastné obě, když mi zavolala, mert nem akarták elhinni, hogy 65 éves elmúlt, mert ingyen utazott a járművön, és kérték tőle a személyigazolványát. protože po ní chtěli občanský průkaz v místní hromadní dopravě, protože jí nevěřili, že je 60 plus a že může opravdu cestovat zadarmo. És ő az egyik olyan paciensem, aki úgy vásárolt Bémert, A ona je taková pacientka, která Bemer přístroj koupila způsobem, hogy nem akarta előtte hosszabb ideig kipróbálni, že vůbec to předtím nechtěla dlouhodobě zkoušet, mert azt mondta, hogy én annyi jót tettem vele, protože mi řekla, vy jste mi toho udělali tolik dobrého ez is csak jó lehet neki. a i tohleto může být jenom dobrá věc. Azóta is nagyon lelkes Bémer felhasználó. Od té doby je neustále nadšená používatelka Bemer přístroje.
A következő paciensnél szintén széndioxid lézeres hámlasztás volt. A szempillák tövében látható két kis szürke golyó. U další pacientky jsme také dělali ošetření pomocí CO2 laseru, tu exfoliaci pokožky a u začátku, nebo tam, kde vycházejí z očí řasy, tak tam vidíte dvě takové šedivé kuličky. Ez egy speciális, úgynevezett korneavédő műszer. To je takový speciální přístroj na ochranu kornei, mert neki a szemhéjat is kezeltük lézerrel, protože u ní jsme ošetřovali laserem také oční víčka. és ugye vékony a szemhéj, és nehogy sértsük a szemgolyót. A oční víčka jsou tenká a je to z důvodu, abychom neporanili oční bulvu. Közvetlenül lézerkezelés után így nézett ki, tehát látjuk a püffet piros bőrt. Takhle vypadala okamžitě po aplikaci laseru, takže vidíte, že ta kůže je oteklá červená. 2 nap múlva már elkezdett hámlani. Po 2 letech se jí ta pokožka začala odlupovat. 1 hét múlva így nézett ki. Po týdnu vypadala takto. És 10 nap múlva pedig így nézett ki. A po 10 dnech vypadala takto. Ő kivételesen jó helyzetben volt és van, mert a szomszédom, úgyhogy ő naponta tudott jönni bémerkezelésre. Ona je nebo byla a je stále ve skvělé situaci, protože to je moje sousedka, takže mohla docházet ke mně na BMR terapii denně. A következő paciensem egy rosszindulatú bőrdaganattal jött hozzám. Mint említette Zoltán, én onkológus is vagyok, és elég sok bőrdaganatot operálok. Minden műtét után alkalmazok BMR terápiát. Další pacientka ke mně přišla s maligním kožním nádorem. Jak už pan Zoltán zmiňoval, tak já jsem také onkoložka, takže i operuji nádory. Látható 10 nappal a műtét után még a hematóma nem szívódott fel. Vidíte tady dobře, že 10 dnů po zákroku ten hematom tam ještě stále zůstává a nevstřebal se. De a hege az szép rózsaszín. Ale jizvička už je krásně růžová. 9 hónap múlva, illetve másfél év múlva már semmi sem látható. A po 9 měsících A következő korkép a seborreás verruca. Další nemoc jsou seboroická verruca. Az öregedő bőrön megjelenő úgynevezett időskori szemölcs. To jsou takzvané starecké bradavice, které se objevují na stárnoucí kůži. Melynek színe világos barnától feketéig változhat, a bőrből kiemelkedik. Jsou to takové ploché výrůstky a barevnost se mění od světle hnědé až po hnědočernou. Jó indulatú elváltozás. Je to benigní léze. Nagyon tudnak viszketni. Ale hodně to dokáže svědit. És éppen ezért, mert esztétikailag is zavaró, bőrtünetet okoznak. A protože jednak jsou esteticky velice rušivé, ezért eltávolítjuk. A i svědí, tak proto je odstraňujeme. Ennek a hölgynek a hátán volt, a kis kötésekben, a második fotón látni a kis ragacsokból, hogy hányat távolítottam el lézerrel egy ülésben. Tady ta paní měla na zádech seboroická verruca, na té druhé fotce vidíte na základě těch malinkých náplastiček, kolik těch verruk jsem odstranila jednou, jako při jediné aplikaci. Ő mivel messze lakott, tehát egy héten csak 2-szer tudott jönni bémerkezelésre, hogy a gyógyulást gyorsítsuk.
Ona bydlela daleko, takže mohla chodit na terapii BMR jenom 2krát týdně, abychom tou terapii zrychlovali to uzdravení, zahojení. Érdekes történet volt, Byl to velice zajímavý příběh, amikor a második kezelésre jött vissza, protože když se vrátila na druhé ošetření, azt mondta, hogy olyan jó kötéseket raktam rá, hogy elmúlt a lábfájdalma. že mi řekla, vy jste mi dala tak skvělé obvazy, že mě přestala bolet noha. Először nem értettem, hogy függ ez össze a hátával, Napřed jsem vůbec nechápala, jak to souvisí s jejími zády, de mivel ott feküdt a bémeren, megvilágosodtam, hogy ez csak a bémer hatása lehet. ale protože ona ležela na tom bemeru, tak já jsem pak byla osvícená a pochopila jsem, že se to mohlo stát jenom díky terapii bemer. A következő kórkép az acne vulgaris. Další nemoc je acne vulgaris. Az akne az egy recidiváló, szeborea talaján kialakuló tinédzser korai jellemző. Takže akné to je recidivující dermatitida, která vzniká na podkladě konstitucionální seboreji a většinou u adolescentů. Fokozott fagyúmirigy aktivitással járó bőrgyulladás. Je to zánět kůže se zvýšenou aktivitou mazových žláz. Jellemző rá, hogy a fagyúmirigy kivezető nyílása elszarusodik. Charakteristikou této nemoci je zvýšená keratinizace ústí mazových žláz. A pangó fagyúban elszaporodik a Corynebacterium acnes. A ve stagnujícím kožením mazu se rozmnoží bakterie Corynebacterium acnes. És így különböző nagyságú gyulladt csomók, komédók, hegek alakulnak ki. Takže vznikají různé uzliny, komedy a jizvy nejrůznějších velikostí. A probléma összetett, így kezelése sem egyszerű. Je to komplexní problém, takže není snadné ji řešit. Párválasztás korában álló fiatal emberekről van szó. Jedná se většinou o mladé lidi, kteří jsou ve věku, kdy hledají partnery. A lezajló gyulladások után visszamaradó hegek nagyon zavarja őket. A hrozně jim vadí jizvy, které zůstávají po těch zánětech. A lányok csak több kiló festékkel hajlandók utcára menni. A dívky nebo mladé ženy jsou ochotný vyjít na ulici jedině tak, že mají na sobě několik kil šminků. Sok fiúnak pedig csak a komputer a partnere. Nem hajlandók a szobát elhagyni. A mnoho kluků není ochotno vůbec opustit svůj pokoj a jejich životním partnerem je PCčko. Most egy pár fotót mutatnék, ez egy fiatal leányzó. Teď bych chtěla ukázat několik fotografií. Toto je mladá žena. Aki csak helyi kezelésben részesült. Jí jsme dělali pouze lokální ošetření. Látjuk, hogy simább lett az arca. A vidíme, že její obličej je mnohem rovnější, hladší. Ő fényterápiát kapott a bőrgyógyászati helyi kezelések mellett. Ona kromě těch dermatologických lokálních ošetření dostávala ještě světelnou terapii. A következő paciens, egy fiatalember, látjuk a hegeket, csomókat az arcán. Další pacient je mladý muž, vidíme ty jizvy a uzliny na jeho obličeji. És az alsó fotókon látható a teljesen megnyugodott bőr, amely hegmentes lett. A na spodních fotografiích vidíme tu sklidněnou kůži, která už je úplně bez jizev. Ő külső és belső retinoin kezelést is kapott a fényterápia mellett.
Kromě světelné terapie dostávala interní i externí ošetření. Retinin, bocsánat, nem értettem jól, retinin. Tretinoin. Retinoin. Takže dostávala léčbu tretinoinem. A következő fiatalember ugyanez. To je další mladý muž, jsem samý případ. Tehát látható a felső diákon a gyulladt csomók. Takže na těch horních slajdech vidíte ty zanícené uzly. Gennyes pusztulat. Vidíte tam ty pustuly, které jsou hnisavé. És az alsókon pedig a teljesen megnyugodott bőr. A na spodních fotkách vidíte tu úplně sklidněnou kůži. Ő is külső és belső kezelésben részesült. Takže dostával jak vnější, tak vnitřní léčbu. A következő hölgy, őt már úgy kaptam meg, hogy az aknés gyulladás lezajlott, és csak a mély hegek voltak a homlokán. Další paní ke mně přišla tak, že ten zánět z akné už měla za sebou, ale po tom zánětu jí zůstávaly na obličeji ty jizvy. Rendkívül frusztrált volt, és a bőre miatt kezdett el kozmetikusi iskolát, sminkesnek tanult. Ona byla velmi frustrovaná a díky té své vlastní kůži šla na obor kosmetička, respektive se učila na šminkérku. Ő nagyon hisztizett, és mondta, hogy smink nélkül nem hajlandó az utcára kilépni. Ona byla velice hysterická a říkala, že bez vrstev šminku vůbec není ochotná jít na ulici. Nagyon komoly pszichoterápia volt vele. Bylo to s ní, musela s ní dělat i seriózní psychoterapii, jakoby. És a mai napig az egyik legragaszkodóbb betegem már férhez ment, családja van, de mindig felhív, ha valami extra különleges problémája van, ha nem is bőrgyógyászati eredetű. A dodnes je moje pacientka věrná a volá mi, když má nějaký problém, i kdyby to nebyl dermatologický problém, ona se už mezi tím i šťastně vdala. Neki 2 széndioxid lézeres kezelése volt, fél év alatt. Ona během půl roku dostala 2 ošetření CO2 laserem. És látható az első és az utolsó dia közötti különbség, a mély hegek eltűntek, enyhe heg látható csak. A vidíte velmi dobře rozdíl mezi první a poslední fotkou, ty hluboké jizvy zmizely, zůstaly tam jenom ty menší. Ma már nem sminkeli magát olyan vastagon. A v současné době už na sebe nepatlá tak strašně silnou vrstvu líčidel. A következő korkép a száj körüli bőrgyulladás, amely elsősorban 20-30 év közötti nők betegsége. Kezdetben az áll egyik oldalán, orrszárnyakon alakul ki a bőrvörösség. Kezdetben csak 1-2, később számos gombostűfejnyi, kölesnyi, bőrszintjéből kiemelkedő vörös kiütés jelenik meg. Ez a betegség nagyon makacs, nagyon nehezen kezelhető. Další nemocí je zánět kolem úst. Je to nemoc, která se týká především žen ve věku 20 až 30 let. Na počátku se na jedné straně brady a na nosních sídlech objeví zarudnutí. Napřed jen na několika málo místech, je na jednom místě, na 2 místech, mají velikost hlavičky špendlíku nebo zrnka prosa, trošičku vystupují z úrovně kůže. Některé pak začnou hnisat. Je to nemoc, která je velice neúprosná a velmi obtížně léčitelná. Sok orvosnál járt az illető, több hónapig fennállt ez a folyamat. Tato paní nebo slečna byla u spousta lékařů, ten proces u ní trval mnoho měsíců. De mikor találkoztunk, minden kezelésbe dobtunk, és 3 hét múlva tünetmentes lett.
A když jsme se sešli poprvé, tak jsme do toho dali úplně všechno, veškeré možné ošetření a po 3 týdnech byla bez symptomů. Következő kórkép a rozácea. Další nemoc je rozacea, růžovka. Ez egy gyakori, krónikus, gyulladásos bőrbetegség, amely az arcon, arc középső része, orszárny, áll régiókban jelenik meg. Je to nemoc, která se vyskytuje často, je to chronické zánětlivé onemocnění kůže obličeje, to znamená, objevuje se na čele, na prostřední části tváře, na nosním křídle, na bradě. Poligénes öröklésmenetet mutat, és plusz környezeti faktorok súlyosbítják. Je tady polygenní dědičnost a je to ještě zhoršované různými faktory prostředí. 4 típusa van. Existují 4 typy růžovky. Az eritémás teleangiektátikus, Erytrema telangiektatická růžovka, a papulopusztulózus, papulopustulózus, a fimatózus, hematózus és a szemre lokalizálódó. a růžovka, která je lokalizovaná kolem očí nebo na oči. Amikor én még egyetemre jártam, Když jsem ještě chodila na vysokou školu, úgy tanultam, hogy ezek a korképek egymásba átmennek. tak jsme se učili, že ty jednotlivé nemoci přecházejí jedna v druhou. A tudomány ma már azt mondja, hogy ezek önálló entitások. Současná věda už ale tvrdí, že to jsou samostatné entity. Ezekre szeretnék példákat mutatni. A chtěla bych vám uvést několik příkladů. Még megemlíteném a kialakulásának, ugye a pontos oka ismeretlen. Ještě bych chtěla zmínit, že přesné příčiny vzniku neznáme. Belső okok, hormonális változások, Z těch vnitřních příčin můžu jmenovat hormonální změny, vérfajgyengeség, slabé scévní stěny, nagyon sokszor gyomor- és bélbetegségek, epekövesség, helikobakterfertőzés van a háttérben. Velice často v pozadí stojí nemoci střevní nebo žaludeční, případně kameny žlučové, anebo Helicobacter pylori, infekce. Migrénes fejfájás, Nebo stojí v pozadí migrénozní bolesti hlavy, magas vérnyomásbetegség, hypertenzní nemoc, bőrben élősködő gyulladást okozó demodex atka jelenléte a fagyúkban, nebo přítomnost roztoče, který se jmenuje Demodex a parazituje v kůži. bizonyos bőrbaktériumok jelenléte, Pak určité kožní bakterie to mohou způsobit. és a bőr immunrendszerének kóros működése. A také špatné imunitní fungování kůže. Külső okok, mint provokáló tényezők, Pak jsou tu vnější příčiny, jakožto vyvolávající faktory. szélsőséges hőmérséklet, Mohou to být extrémní teploty, erős szél vagy napsugárzás. silný vítr nebo silné slunce. Ezeknek a pacienseknek tilos a szolárium és a sauna. Pacientům, kteří trpí touto nemocí, je zakázáno chodit do solária a do saun. Kerülendők a fűszeres ételek, Měli by se vyhýbat kořeněným jídlům, a forró ételek és italok, horkým pokrmům a nápojům. a nikotin, Měli by se vyhýbat nikotinu, az alkohol, alkoholu. fokozott fizikai aktivitás, Může to být způsobené zvýšenou fyzickou aktivitou, a stressz, stresem és nem megfelelő kozmetikai készítmények. a nevhodnými kosmetickými přípravky.
A kezelése a rozácea típusától függ, tehát hogy felsoroltam ugye az elején, hogy 4 típusa van, és mivel ennyi féle kiváltó oka van, úgyhogy nagyon nehéz ezt kezelni, itt a Bémernek kifejezett szerepe van a gyulladás csökkentésben. Jak jsem zmínila, tak jsou 4 různé typy, to znamená, že při léčbě strašně záleží na tom, který to je typ, ale je tady hrozně moc vyvolávajících příčin, tudíž je velice těžké najít tu správnou terapii a právě proto zde má terapie Bemer opravdu významnou roli. Ez az arca az eritémás teleangiektátikus rozáceára jellemző. To je obličej, který je typický pro člověka, který trpí erytema teleangiestickou růžovkou. Tehát úgynevezett piros fosgás arc van. To znamená, že má takovou narudlou tvář. Csomókat nem látunk rajta. Ale uzlíky tam nevidíme. Ő csak helyi kezelést kapott. Tato dáma dostala pouze lokální ošetření. Tudni illik, szülni szeretett volna, tehát belső kezelés nem jött szóba. Protože se připravovala na těhotenství, tak ona nedostala žádnou vnitřní léčbu. Ez egy különleges kenőcs, amit használt a Mirvazó. To, co jsem aplikovala, tak to je taková speciální mastička jménem Mirvazo. Úgynevezett brimonidin tartarátot tartalmaz. Obsahuje takzvaný brimonidin tartarát, amely hatóanyagot glaukóma kezelésére használták. A to je účinná látka, která byla původně používaná na glaukom. Véletlenül fedezték fel kedvező hatását. A zcela náhodně byl objeven příznivý účinek. Ugyanúgy, mint annak idején a Viagrának. Úplně stejně jako v případě Viagry kdysi. A szemcsepp lefolyt az arcon. Někomu aplikovali oční kapky a ty oční kapky, nebo ta kapka mu stekla po tváři dolů. És ott, ahol a bőrrel érintkezett, érszűkületet okozott, és a bőr kifehéredett. A tam, kde ta kapka se dotýkala kůže, tak způsobila zúžení cév a ta kůže tam zesvětlila. A következő korkép az úgynevezett papulopusztolózus rozácea. Další nemoc je takzvaná rozácea papulopustulóza. Tehát látjuk a gyulladt csomókat az arc középső részén. Vidíme zanícené uzlíky nebo uzly na prostřední části tváře. Ő kisebb-nagyobb megszakításokkal 3 évig járt hozzám. Ona ke mně chodila 3 roky s menšími, většími pauzami. Mire ezt a mosolygós arcot megkaptuk. My jsme docílili takovou tu obličej s úsměvem. Nála mindig volt Bémer terápia, és ő kapott belső kezelést is. Ona dostávala také interní léčbu a k tomu Bemer terapie. A következő korkép a fimatózus rozácea. Další nemoc je rozácea fimatóza. Amikor is a kezelés hatására a gyulladás az lezajlik, de a kitágult fagyjumirigyek ott maradnak. Díky terapii ten zánět se zlepšil, ale ty roztažené ty tukové, mazové žlázy už bohužel rozšířené zůstanou. Következő korkép az atópiás dermatitis. Další nemoc je atopická dermatitida. Oké. Tehát ez egy veleszületett allergiás hajlam alapján kialakuló. Takže atopická dermatitida je dermatitida, která vzniká na základě vrozené alergické predispozice. Poligénes, gyakran több provokáló faktor által aktivált bőrgyulladás.
Je to polygenní dermatitida, to znamená, že je aktivovaná často i více faktory současně. Általában magas IgS szint jellemző rá, és kombinálódik egyes típusú hiperszenzitivitási reakción alapuló betegségekkel. Obvykle je zde kombinovaná vysoká hladina IgE s nějakou jinou nemocí, založenou na hypersenzitivní reakci typu 1, mint az aszma bronchiale, jako astma bronchiale, allergiás rinitis, ételallergia. alergická rinitida, potravinové alergie a tak dále. Ez egy krónikusan recidiváló, nem fertőző gyulladásos bőrbetegség, mely súlyos viszketéssel jár. Je to chronicky recidivující, nenakažlivé, zánětlivé kožní onemocnění a je doprovázené silným svěděním. A tünetek jellemző rá a fokozott bőrreaktivitás, teljesen más megjelenése van csecsemőkorban, mint felnőtt korban. Jaké jsou symptomy? Zvýšená reaktivita kůže a úplně jinak vypadají symptomy v kojeneckém věku a v dospělém věku. Gyakori fellángolás jellemző rá. Charakterizuje je časté splanutí, száraz bőr, suchá kůže. Mint említettem, más a klinikai megjelenése csecsemőkorban és felnőtt korban, tehát jellegzetes lokalizációk vannak. Jak jsem zmínila, tak klinické projevy v kojeneckém věku a v dospělém věku jsou jiné a existuje různé specifické a charakteristické lokalizace. Kínzó viszketés jellemzi. Doprovázen mučivým svěděním. Ha mindkét szülő atópiás alkatú, akkor 70% a valószínűsége, hogy az utód ezt örökli. Pokud oba rodiče mají atopii, tak 70% je pravděpodobnost, že to ten potomek také zdědí. A vakarás következtében szekunder infekciók alakulnak ki, amely tovább súlyosbítja és rontja a helyzetet. Díky tomu, že ten pacient se škrábe, tak dochází k druhotným infekcím a ty druhotné infekce ještě zhoršují tu nemoc. A következő korképen összegezve van ugye a patomechanizmusa. Lényeg az, hogy itt is a tudomány fejlődése kimutatta, hogy úgynevezett fillagrin mutáció van, tehát egy kóros hám osztódás, és stressz következtében neuropeptidek szabadulnak fel, tehát a stressz az rontja az atópiát a környezeti hatásokon és a genetikán túl. Takže tady vidíte, jaké se shrnutí patogeneze a atopické dermatitidy. Tady vývojem vědy už víme, že na projevu nebo na tom, že se to vyvine, tak na tom spolupůsobí takzvaná flagrinová mutace. To znamená, že pokožka, ta špatné buňky pokožky se jako špatně dělí a víme také, že stres má negativní dopady, protože dochází k tvorbě neuropeptidů a to také zhoršuje ten stav. Tehát az első legfontosabb lépés a bőr-barrier diszfunkciónak a helyreállítása. Takže první nejdůležitějším krokem je napravení té dysfunkčnosti kůže jakožto bariéry. Világszerte növekvő tendenciát mutat. Magyarországon a gyerekek 17%-ának van atópiája. Ta tendence četnosti je celosvětově stoupající. V Maďarsku má atopii 17% dětí. 30%-ban aszma bronchiáléval, 60%-ban rinitis allergikával társul.
A ta nemoc se ze 30% ještě kombinuje s astma bronchiale a 60% s alergickou rinitidou. Tehát a kezelése, mint mondtam, az első a barrier helyreállítása, tehát a helyi kezelésben különböző emoliensekkel. Takže, jak jsem říkala, že v případě lokálního ošetření je úplně nejdůležitější navrátit kůži tu schopnost být bariérou, a to pomocí různých emolientů. Én személy szerint nagyon szeretem a ligetszépe növény hidegen sajtolt magolaját tartalmazó készítményt. Já osobně mám velice ráda, tlumočník bohužel neví jednu konkrétní rostlinu a ze semínek rostliny se lisuje za studená olej. Ta rostlina se maďarsky jmenuje krása pole. Ha ez nem elég, akkor jön, mint antiinflammatórikus gyulladáscsökkentő a szteroid készítmények, illetve a helyi kalcineurin gátlók, a protopik elide, vagyis a gyógyszerek. Pokud to nestačí, tak přicházejí ke slovu antihistaminika a potom azatriofin a kortikosteroidy. Mivel sokszor egész testfelületet érint az atópia, tehát sokféle próbálkozás van ennek a betegségnek a gyógyítására, csökkentésére, és itt vetettem be a BMR kezelést. Protože často tou nemocí je zasaženo úplně celé tělo a tím pádem jsou tady různé možné pokusy, jak to vyléčit, tak právě na tomto místě jsem já začala používat vždy BMR. A mikrocirkuláció aktivitásával a gyulladást csökkentjük. Aktivizováním mikrocirkulace snižujeme zánět. Ugyanakkor, ha olyan kezelést indítok el, amely egy nyugtató hatású, akkor a paciens nem fogja vakarni a bőrét. A zároveň, když pacientovi dám ošetření, které má za důsledek jeho sklidnění, tak on se nebude škrábat na kůži. Volt olyan paciensem, aki mindig utolsónak iratta be magát, mert BMR kezelés után ő nagyon jól tudott otthon éjjel aludni. Měla jsem pacienta, který přišel vždycky tak, aby byl poslední, protože pak, než čekal, tak si tam mohl ležet na BMRu a díky tomu pak vždycky ten den dobře spal. Szeretnék egy pár példát mutatni. A felső fotón egy felnőttkori, úgy hívjuk neurodermitis, megvastagodott bőr látható. Chtěla bych vám ukázat několik fotografií. Na těch horních fotkách vidíte takzvanou neurodermitidu, to znamená kůži, která je tluščí, jako zesílená. Tehát a krónikus vakarás az tovább súlyosbította a folyamatot. A ty procesy se ještě zhoršovaly tím, že se stále škrábal. Ott látható az exkoriáció. Vidíte tam také exkoriaci. Az alsó fotón egy kisfiújé, nem is kisfiú, kislány, egy exudatív jellegű, tehát teljesen más jellegű a kisbabának az atópiája, mint egy felnőtté. Na té spodní fotce vidíte holčičku, ta atopie u ní je exudativní, to znamená mokvající. Vidíte tedy, že ta atopie u malých dětí vypadá úplně jinak než u dospělých. Az utolsó fotón egy tinédzser lánnyal küzdöttem éveken keresztül, neki pszichés alapon volt az atópiája, ma már boldog családanya, és bőrszárazságon kívül más problémája nincsen. Na té čtvrté fotce vpravo dole je dívka v pubertálním věku. Spousta let jsme bojovali s tou nemocí, dnes už je šťastná matka a jediný problém, kterým trpí, je suchost kůže.
lokalizációk a következő fotón, egy lágyékhajlati, ahol gombás, a beizzadás miatt gombás szuperinfekció is van. Další fotky vidíte různé lokalizace. Jedno je v tříslech, tam je superinfekce nějakými plísněmi, mumikózou. Következő fotón az elemi jelensége, a szeropapulák láthatók. Heropapulák, jól hallom? Szeropapula, Sero. Tak na další fotce ten základní problém, vidíte tam dobře, seropapule. A harmadik fotón a hajlati lokalizáció. Na třetí fotce vidíte lokalizaci v záhybech. És a lenti fotókon pedig a csuklón lévő megvastagodott bőr a krónikus vakarástól. A na spodních fotkách vidíte zápěstí a na zápěstí kůži, která je tluščí, protože se tam ten člověk chronicky škrábe. A következő fotón a felülfertőzött, úgynevezett mikrobás ekcéma látható. Na dalších fotkách vidíte takzvaný mikrobiální ekzém, to znamená, že ten ekzém, do toho se ještě dostala infekce, takže tam superinfekce. Szorgalmasan járt Bémer kezelésre, és pigmentáció hátrahagyásával gyógyult. Ten dotyčný pacient pravidelně chodil na Bémer terapii a nakonec se mu to zahojilo a zůstaly tam pouze pigmentové skvrny. A következő korkép a diabéteses láb, erről nem szeretnék hosszan beszélni. A világon 860 millió embert érint a diabétesz, illetve az ennek következtében kialakuló mikrocirkulációs zavar. Ez a 381 millió, ez egy régebbi dia, tegnap olvastam a legújabb adatok szerint, hogy sajnos ennek már a duplája van jelenleg. Takže další nemoc je diabetická noha. O této nemoci bych se nechtěla nějak moc nechtěla bych se s tím zabývat nějak moc do hloubky. V současné době se diabetes týká 860 milionů lidí, takže týká se diabetes a také porucha mikrocirkulace. Na tom slajdu vidíte ještě číslo 380 milionů, tak já jsem včera zjistila, že už to číslo je dvojnásobné, to jsem se někde včera dočetla, bohužel. Magyarországon 9000 a nem trauma miatti végtagamputáció. Ez egy borzasztó rossz szám. Je to strašný počet, ale v Maďarsku je netraumatických amputací končetin 9000 zřejmě za rok. Részletekben nem mennék bele, mert Rozsos Pista kollégám kiváló előadásokat tartott a mikrokeringés zavaráról a lábon, és lényeg az, hogy a romló szöveti keringés miatt sebek alakulnak ki. Takže o diabetické noze bych nechtěla mluvit nějak moc obšírně, protože můj kolega cévní chirurg Pišta Rožoš dělá výborné přednášky. Jde hlavně o to, že díky špatné cirkulaci krve v tkání dochází k různým ranám. Tehát nagyon fontos, ugye, ha nincs seb, a szénhidrát anyagcserét kell egyensúlyban tartani. Takže je velice důležité. Pokud je ta noha bez rány, tak musíme udržet metabolismus karbohydrátů v rovnováze. Keringést javítani. Musíme zlepšit krevní oběh v končetině. Ha seb van, akkor pedig a korszerű sebkezelés és a Bémer terápia mindkét esetben nagyon fontos. A pokud je tam rána, tak musíme lokálně ty rány ošetřovat těmi nejmodernějšími metodami a potom je tam velice důležitá terapie Bémer.
Egy esetemet szeretném bemutatni, akinek borzasztó volt a lába. Ugye látni, hogy 2 év alatt jutottunk el arra az eredményre, hogy majdnem teljesen behámosodott. Sajnos ma már ő nincs közöttünk, tavaly tüdődaganatban meghalt. De nagyon sokat küzdöttünk a lábával. Toto je jeden můj bývalý pacient, kde nám to trvalo skoro 2 roky, než se mu to téměř úplně zahojilo a opět se tam vytvořila pokožka. Bohužel už není mezi námi, loni zemřel na rakovinu plic, ale strašně jsme bojovali právě za tu jeho nohu. A következő kórkép a perianális fisztula, amely a végbél környéki mirigyek gyulladása következtében alakul ki. Další nemoc je perianální fistule a ta vzniká díky zánětu žláz, které se nacházejí kolem konečníku. Rendkívül fájdalmas és sebészi kezelést igényel. Je to nemoc velice bolestivá a vyžaduje chirurgický zákrok. A műtét után 3 héttel hívtak fel, hogy nagy fájdalma van, nem tud ülni, nem tud aludni. 3 neděle po provedení chirurgického zákroku mi volali, že dotyčná slečna má obrovské bolesti, neumí spát, nemůže sedět. És mondtam nekik, hogy kérje el a nagymamától a BMR készüléket, mert a nagymama az aktív BMR felhasználó. A protože jsem věděla, že její babička je aktivní uživatelka BMRu s vlastním přístrojem, tak jsem jim poradila, aby si ten přístroj od babičky půjčili. És a leányzó naponta 2-szer használta a BMR készüléket, feküdt a matracon és fényterápia is volt. Ta dívenka pak používala terapii BMR 2krát denně, jednak ležela na matraci, jednak se ošetřovala tím světlem. És 2 hét alatt majdnem teljesen behámosodott. A po 14 dnech se jí téměř úplně všude vytvořila pokožka. Az atópiás dermatitis talaján kialakult disseminált herpes simplex. Takže další nemoc, o které chci mluvit, tak to je diseminovaný herpes simplex, který vzniká na podkladě atopické dermatitidy. Tehát mondtam, hogy említettem, hogy az atópiás bőr barrier funkciója károsodott. Takže už jsem zmínila, že při této nemoci je poškozená funkce kůže jakožto bariéry. Az immunrendszere sérült. Je tam poškozená imunitní soustava kůže. Ezért vírusok A proto könnyebben támadják meg ezt a bőrt. Tu kůži mohou lehčeji napadnout různé viry. Itt egy herpes simplexes szuperinfekció történt, az egész homloka elfertőződött a vakarás következtében. Tady vidíte herpes simplex se superinfekcí, protože on se škrábal, takže vlastně celé čelo má potom nakažené tímto nákazou. És látható, hogy HEG nélkül gyógyult. Tehát a BMR-nek, itt is a fényterápiának nagyon nagy szerepe volt. A vidíte, že úplně se mu to zahojilo bez jízev, takže i tady terapie BMR měla obrovské výsledky. A furunkulusra szeretnék visszamenni. Ez egy Staphylococcus aureus által kiváltott mélyre terjedő szőrtűszőgyulladás. Takže furunculus je zánět chlupových folikulů způsobený Staphylococcus aureus a je to do hloubky rozšířený zánět. Gyakran higiéniai problémák állnak a háttérben. Často stojí v pozadí problémy s hygienou. Máskor az immunrendszer csökkent működése. A jindy je to zase snížená funkce imunitního systému. Ez a hölgy diabéteses volt, úgyhogy nála a kiváltó ok a diabetes mellitus volt. Tato dáma měla cukrovku, to znamená, že u ní ta příčina, která ten furunkl způsobila, byl diabetes mellitus.
Sajnos első fotót nem csináltam, de látható, hogy a megnyitás után 3 nappal még mindig gyulladt. Bohužel jsem neudělala fotku, když přišla, takže první fotku nemám, ale vidíte 3 dny po odkrytí, že tam je to stále zanícené a jsou tam 3 díry. Hetente 3-szor jött Bémer kezelésre, Týdně 3krát docházela na terapii BMR és a heg nélkül gyógyult. a zahojilo se jí to bez jizvy. Ami pirosság látható, azt a raktapasz okozta. Tehát az nem gyulladás. A to, co tam na tom posledním obrázku vidíte, že to je zarudlé, to už prosím není zánět, to už je jenom kvůli náplasti, díky náplasti. És az utolsó korkép, amiről szeretnék beszélni, a herpes zoster. A poslední nemoc, o které bych chtěla mluvit, je herpes zoster, pásový opar. A herpes vírus által kiterjedt gyulladás nagy fájdalommal tud járni, 4 napos anamnézissel, tehát látjuk az induló folyamatot, tehát így jelentkezett a rendelőbe. Vidíte tam ten proces, jak přišla, tak ten stav, jak přišla. Je to velice velká plocha, která je zanícená. Itt kialakultak már a hólyagok, tehát az előzőn még csak a folt, az eritéma volt látható, itt a hólyagok. Na tom předchozím obrázku byl jenom ten flek, ten erytém. Tady už došlo k tomu, že se vytvořily puchýře. 9 Bémer kezelés. Tady po 9 ošetřeních BMR a hólyagok leszáradtak, pörköket látunk. Puchýře se vysušily. A vidíme už tady strupy. És itt az pigmentációval gyógyult állapot látható. A tady už vidíte stav po vyléčení, jenom tam zůstala pigmentace. Ő kapott matrackezelést és fényterápiát. Jí jsem ošetřovala na matraci a také světelnou terapii. És nagyon fontos az időben elkezdett kezelés, hogy a posztzoszteres neuralgia, vagyis a fájdalom, az ne maradjon fenn, mert sokszor hónapokig fennmarad a fájdalom. Je velice důležité začít tu léčbu včas, protože často se stává, že postzosterová neuralgie trvá ještě mnoho měsíců. To znamená, že ještě mnoho měsíců ten člověk má veliké bolesti. És nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, mert kicsit hosszúra nyúlt ez az előadás. Já vám velice děkuji za vaši pozornost, protože ta přednáška je trošku, nebo byla nakonec trošku dlouhá.